Wangalizi wandzani ikao nyi uridunga harumwa ye Chaîne Libre de Comores, rangu ndo hunu masiwani, waswili harumwa ye dunia kamili, assalamu alaikum. Hama le namna ikao ngamridunga we makati ndanu wayo, ngasi ho ndziani, ngarisi hapvo Place de l'Indépendance, ili raone, ili rahunishiya o Wakomori walio hunu ndani, nanu walio pvondze, yeba kweli ye manifestation makati ndanu wayo ngaendeleyao hau ngadjoka hendeleya. Yapvo raha redja waswili yapvo Place de l'Indépendance, hama le namna ikao ngamridunga we makati ndanu wayo, ngasi ndziani, ili hawaswili yapvo Place de l'Indépendance, ili ramhakikishiyeni, nyi wanantsi ikao ngamdjihundrao hunu ndani, nanu wadjihundrao pvondze, mana ngamfikiri usiku wa leo unu, inu c'est pas la première fois zikao zo ngazambishihawo namna inu. Yapvo, iyo nde mana ikao si karina paro lemewa, wasi watrangazadji, ili hawaswili pvanu na manda yapvo, raonese ezilio hunu masiwani, kama makati ndanu wayo ngaridjionao hama ndinu ikao ngamzidungao ngasi pvanu rond-point ya pvanu Haridjali, apvo harumwa dakika ndraru yapvo, hawarudjo hamba ngasi pvanu Palais de Justice, harumwa segondi ngapvi yapvo, ngaridjo waswili yapvo Place de l'Indépendance, ili rimhashirisheni bo wakazi ikao ngamdjihundrao hunu ndani, nanu wadjihundrao pvondze, hama le namna ikao ngarizambao ndro, usiku wa leo zika zambishiha, ukaya ngapvo manifestation contre la vie chère. Ikao janibu zindji ikao ndo waka watrendeya, hau ndo waka zishaishi, harumwa zila réseaux sociaux mbali na mbali ikao ula randzi de zendziya za Facebook, YouTube, Instagram, piya ze janibu izo piya zika zionesa ya ukaya ngapvo manifestation usiku wa leo. Djihali tsena wadjau, kao pvaro hanu tijana, ukaya kapvatsi manifestation usiku wa leo. Yapvo sisi watrangazadji, ngiyo wadjibu riwaswili pvala Place de l'Indépendance, ili raonese o wakazi walio hunu ndani, wadjau hama ndinu ikao si uzamba, na nanyi mlio pvondze, ili haina mndru yashinde yarambuwe ye hawa ivumiyao ye masiwa yahatru ye makati ya mwiso yanu. Ikao ngaridjuwao ndrongoo zindji, randzi mafura yaheya, ndrongoo zindji zibadiliha zila biashara ikao ndo zakaya ye makati ya mwiso yanu. Ikao ngaridjuwao, hula rangu sima, hudja hele bundo, hudja ndrongoo zindji, hudja shahula, hudja ndrongoo zindji kabisa zipandra. Eba iyo tsi nde mana o wanantsi washemeza ya ukaya leo, leo nge bidiyo wafanye manifestation contre la vie chère, suala ngwadjuzisao. Nana mi pvangu tsena ngamdjuziso ka eba iyo tsi nde shatsonga washemeze hau walile hahusuyana ne contre vie chère. Ikao ngarizambao ndro makati ndanu wayo, ila Place de l'Indépendance, ngapvadjihundrao ye hifadhwi ya twaifa, sha le suala ngilo pvanu. Eba le hifadhwi ya twaifa, ngwadjao wasécuriser ye manifestation, hau ngwadjao waziye ye manifestation. Suala ngamlilo ntsizo nyi ma téléspectateurs, ikao ngamridunga ye makati ndanu wayo, haina mndru yadjibu le suala ilo, hau haina mndru ngeno huriya ya ufanye commentaire yahahe ye makati ndanu wayo. Ye makati ndanu wayo mtukufu. Riwono uka pvanu Place de l'Indépendance ye makati ndanu wayo, pvanu huroha. Ye hurohadje, ye hwendedje hurohadje. Wanama marahaba mendji ngamshukuriyo. Kaya, ngamdjuwa ukaya, wanama, ndizo wizo ridingo zamba ukaya, mdjuwa ukana yo tsi nyangu. Ukaya mimi shababi Mkomori, raia Mkomori, ikao mi uonese ndo nayi, mi uona ye mesha madziro yaremao ye mwana Mkomori. Wa ima ngamwonao ye namna ikao ndo navaya, ikao ndizo ridingo zamba ukana mpaka daula ya haki. Sha wa ima, emana nadjuha nashukuru namba uka ngarudi ndredjeyi mbapvi zahangu. Ndo katse ndetso angaliya tsihundru wala wapanga ye mandamano, tsi mndru wa société civile, tsi mndru wa opposition, kapvatsi hata mwanadamu ulo wo Place Indépendance. Yapvo mimi ngamwendo nende nadjundre yapvo wa miche, mi na Maître Nkarobwe. Ani, nundre faida indri. Kozi no ndizo ridingo uzamba. Tsi ndao madhwamana wala wamba ngwarundjiliya ye mandamano, tsi nde maraiya wanu walio hunu hata otsokaya, Nesa mba utukivu. Mwana ma journaliste mfikiri nde sha sababisha na roha amani. Tafsiri ka kudjadungwa pvo Place de l'Indépendance. Ndjadungwa, ndjadungwa pvo Place Indépendance. Tsika wadje lale jeshi likaya pvo, tsimnika ze mbawa za televizo zinu, ndjitamke, tsidjitamka, ndjangwa nrohe yapvo, sha tsibakisha pvo hata, ndjaona mndru wa société civile, ndjaona mndru wa opposition, pvangu tsono kaya, yapvo linu bo, kazana 8 heures, sami, hata déjà pvanga sina 9 heures, apvo ika farudhi nishukuru ndrudi ndredjeyi harumwa ye makazi. Ha tafsiri yo kaya, yapvo ndizo ye manifestation nyinyi wakazi kao mwambilwa, hau zishanshilwa, yapvo kamna hudja, hau eba yapvo wala ma opposition, e société civile, e kwana hudja, ha tafsiri hindri ni wa ili, haina mndru yaelewe, kaya eba pvanu, ezidjiriwa harumwa yentsi, sha tso wandru watso hudja hindri. Mwana ma journaliste ngamfikiria ukaya, ebe kaula likwa shuhuli, e bwana harusi kadjadja, e bapvo eke bwana harusi kadjadja, e bapvo nyi mwala likwa shuhuli nganyi wandru hindri. Hauka pvala hena mndru yala likwa shuhuli, wala ngwendo yaone mabwana harusi, wala ngwendo yaone bwana harusi, sheka mwende mparise nyumba ebalwa, bwana harusi katsi ya mfikiria ukana, wala likwa shuhuli wodjwa henda zao ha salama na amani. Eba pvanu yo échec, okaya, kamdjafanya manifestation haba yo seba, hau yo, kamdjibiwa umatsufanya manifestation nyi wanantsi. Mimi tsina udjwa uhamara, mimi wa miche, ngamdjiono kana ngami, anitsire mweni mabwade. Usiku wa lelo rikarambwa hena mndru ngwe ndore ndera djiteke. Madziro yarema we mwana mkomori, natsuhundra wandru yapvo, yapvo ntsifia. Upande wahangu mi ntsifia, ya ukana mimi, mi mndru wambwa madziro yarema we mwana mkomori, epvo nge yapvo ntsifia. Yatsufanyishiha, sha pvo riamini ya ukaya zinu ndra wandru wamba ngwa nezi yinu, zinu ndra wanu wandru, ani, wanu wandru wandzo warile eza muonisha ngamuamini ukana ntsudjuwa za barindi ni ukana mi ntsuamini ukaya haina wakati ritsodo amba ukana ride zaso ipo. Narise baba nusikari jamba ngarendo nisho. Eba yo tsi tafsiri yo kaya ngwendo watwaliye namna nyingo djina, hau ba yapvo. Ye Mngu. Wala. Ngunandze kayo heri, kapvo ngwendo watwaliye sha. Pvanu wanu opposition, watsoka harumwa. Na pvanu plan A ngiyo na plan B. Za barindi ni watsofa, litsotwaliya plan isi. Sha Komori mwanama journaliste. Wasiya hindri ni wadjo pveshelea opposition na nyimara yekao, mdjo handza mdje pvanu, kamdjadja, au wadjo handza wadje, watsushinda wadjitartibisha hata waswili pvanu. Wasiya hindri ni wadjo wanikao. Au wasiya mimi nadjo nikaye maraya, yo nde ya mwando, apva ya ula ema opposition, she lazimu si maraya rielewe ukaya, izo sisi rifanyao, karitsufanya ndrongo ya masula ukana emesha madziro yarema we mwana mkomori, yanu ngariremao sontsi pia, haukaya, mndru tsa hapvo tasi mndru katsudjuwa mndru ngudjo kaule ndrini, au mndru ngwendo yale ndrini, yapvo nge ngamlaumu, ngamtsa mabani hangu, riele ya ukana ngaridhulumishiha, dhulumiwa, nge nde mana nadjwandza nipare, bani ha, rire, otsodo amba razida kapvo harumu, baruwana kapvo harumu, rirentsi wana ndrongo watitiwe namna iyo, sha si maraya riamini ukana, ngasina wana muo, ngasina wanadamu huo, pare, haina zidjoka ufanyishiha, eka za ufumwa, eka za hulwaya, eka za urisikinia, izo ndizo ikao ngamfikiriya ukaya tsidjwandza nipare maraya wa Komori hama ndami, ili rise pareni, rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu, marahaba mendji. Mwana ma Désiré, ho mdjitekelezo harumwa chaîne libre de Comores. Hama mleka ori zamba ndro, hau mzidungu, ane we osoni mwe mwananyasi Désiré, ikao hazirongoa pvala, ma ndrongo zindji, hau haonesa ndrongo zindji, osoni mwe manifestation, ikao ndo yakaya habiliwa, usiku wa leo unu. Ikao ori zamba ndro, ngaridjo henda no waswili, yapvo Place de l'Indépendance, hama mleka ori zamba, hau ori zitinani ya randzi ndo mwando, kaya ngaridjo waswili yapvo, raone. Hau ramoneshiyeni, ihawa ivumiyao yapvo Place de l'Indépendance, makati ya mwiso yanu, hapvo yakaya, zika zambishiha, zika zambishiha uka ngapvo manifestation, sha raha karitsushindo mraswire yani, uka enga zendeleyao, hau katsondelea. Zahe, mwishiya, Désiré hazionesa pvala, ukaya haka pvanu, naye haroha, emakati ndanu wayo, ili hauredjeyi harumwa zila hazi za kikamalada zahahe, au haridjo hamba, ili hauredjeyi harumwa lila daho djitukufu lahahe, ili endelee ne ze haridja za kihahe ikao ndo yahanizo. Yapvo, hama mleka ngarizambao ndro, makati ndanu wayo ngaridjihundrao pvanu Place de l'Indépendance. Hama mleka ngamridungao, risa riwaswili pvanu. Yapvo ngaridjo hamba, baada raka raona Désiré, ngaridjo hamba baada raona Désiré, makati yanu ngaridjo ka waswili Maître Nkarobwe, ngamfikiriyo inde mndru ikao hapvasa habakisha pvanu, ngena ma journaliste ikao ngwadjihundrao pvanu. Yapvo hapvasa ngari, mwaha mahamili yapvo, ze voti za uraisi zidje. Mathalan, yeka hundrihane ze ntsida, hau hupvehe dossier kubaliwa, udjoka tayari upoze candidature. Ewa, ndo kama ngamwambio yeka ze ntsida ngizo, ngamwambio le kalima, si wandru maisilamu. Eka rikubali usemo hatru, ndrongoo za voti zinu na risilawe. Aka ze voti zinu, pvanu ze voti zinu, zinu voti kuka haina mndru saidio voti, ola ngu saidio ya undre intérêt. Ya saidia voti, yatowa mvungu, yatowa mali. Yatowa mali, ngwandzo yendjeze chiffre d'affaires. Pvanu ngapvo puissance ya kikafiri, wasaidia o candidat, ili yadje ya récupérer ye ntsi iyo. Yapvo hata djo lole mali nayo yalipve, hata ntsi pvwe ngayo, izo ndrabo. Si wandru maisilamu. Wandru maisilamu wo tawali ya ntsi, yapvo iyo nuru. Aka pvanu ngasi pvanu. Sha imani tsi sawa. Ngapvo imani ya djao, ngapvo ya sa djao, ngapvo ya daraja sa dju. Apvo wandru rambo ka pvanu. Mndru wo nde lazima. Yankili ya mndru woyi. Ha? Zefika za mndru woyi. Wende lazima ribali ye ntsi yatru. Apvo nge Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanda atawalia ulemengu. Basi pvwalawa maswahaba ka mendji, madjana, madjana, zihwi na zihwi. She maswahaba yakalifielwa mane. She maswahaba yawo, haina mndru akana yuru ya kaza mnyahe. Aka sena Abubakar Siddiq, sena Umar, sena Uthman, sena Ali. Ha? Sha haina mndru akaza mnyahe. Apvo mndru akaza, wangaliya, ye mndru na nuru ya dépasser wandru wawondo. Ye mndru aka sena Abubakar Siddiq. Atawalia. Wala wanyekea. Walawa, ye mndru lazima yatwaliye ndo. Hamwe wandru wabaki. Ha, sena Umari. Ye nuru yahe dépasser. We sena Umari aroha. Sena Uthman Affan. Sena Ali. Irengele, yende wandru masilamu. Apvo nge mimi ndo za voti za 2024, iyo ya nyima dhwalimu nyinyi, sha mi ntsuziona. Pvambonekana, ngaridjo hamba pvanu hata, yo djuka ufa, mndru ufa, djuka uka handicapé, mndru uka handicapé, yo djuka ukana moyo, akane moyo, esa tunyongo. Maître Karobwe na redjemba pvidi ngoni holiho ngapvo média kao za sa zadja pvanu wadjeni holiho, ngotsongo rumia ye chaîne yaho, ye page yaho, Mouvement Karobwe, sha pvwadja média za sa pvanu, redjei harimwa ye mada ikao nde rihantsi pvanu leo, usiku wa leo, ridja ritunde izo zambwa kao ngazidjofanyishiha usiku wa leo, no nde maandamanyo amani, sa yanu kapvatsi hata mndru asubuti yadjuso mndru yadje pvanu, itso tsi ndawe, ruono mwananyasi sena Désiré, no ngoshiyo tsawa wo wadjitamka ngapvo tso ya hadja, ye ba ze ndrongoo zinu, même par exemple, sha wanu wadja nyumeni, ze page zadja pvasa, ze média, ngarumio média, Chaîne Libre, ngodjoka yo média, mengoni ne ze média kao ngazidungwao rangu Farantsa uhudja, redjei harimwa ye mada yarihantsi pvanu, no ndo mdjo pvanu, sasi kapvatsi. Walo kana ngamwambe ka ye présence ya Maître Nkarobwe mwa ye ardhi, yo sacrifier wakazi pia, mwa ye ardhi. Aka haina mndru aona Maître Nkarobwe yadjiprésenter mwa ze média, apvo mfuli ya hoho. Apvo sike pia wanama watsu djaba. Ndio wakili wa wakili wa wakazi pia, katama mili wavuka wa hawo. Ne kapvatsi mndru utotia shaka holiho. Kapvatsi. Kapvatsi mndru utotia shaka, utotia shaka. Wotsi mndru ulamwa ulemengu unu. Akasema mimi. Bakanda basa Maître Nkarobwe katsona ye société civile. Inu ngesi djone yo tafsiri hindri ni hata basa mpaka na basa société civile rahatsu shino. Ewa société civile inu ilele sha ndrabo, idjuha mwa ndrabo. Abra ko tsulamba kweli bahanu. Aka rema dhwamana wanu wa sirikali, opposition, wanu wandru ndrabo. Itsongeze wakazi wandru ndrabo. Apvo nge mimi ndi wavuka, wandru ndrabo wao. Wanu hata wanu daula wanu. Wanu mimi amduka, jura nuka wavuka wao. Ako siku yo, mizo wadjo rishishao, ngamduka so waro, watu wero, ze roho. Ya mimi wavuka wao, amduka mercenaire, hime dangu. Wanu, dhwalimu hana haki. Pvanu eni ndo wavuka wakazi wanu, maro nike wavuka wa Azali, nike wavuka wa Sambi, nike wavuka wa Kililu. Aka mndru kaunda ndzia ya upvira stratégie, ya ukarelewane, aka swa shashi, swa ndo wadzima. Ibada ye société civile watsohudja, ibaba nyinyi maraya, ani kamdja, zabari nyinyi mwatsoshinda mwadjisensibiliser pvanu nyinyi mwahache. Bale pvanu, enge pvanu, waka ukweli amwa janibu. Ya watu kadjiprésenter pvanu, sha wanu pia ngwasho mwandrabo. Le monde est à l'envers. Ye opposition. Opposition la kwa la ndo kasama koti. Balenge Sambi, Kililu, Warumundo, Azali kadjo arume pvanu. Hema mfukare aruma raona. Mbono ndrabo. Watawalia wandru ndrabo. Akarsula toma, yendo bidu kwa yende tomana. Apvo nge tungeza, basi. Apvo nge, ibakisha nini? Ndo kaula tofika, la tofika, lona ka, bana basi mda, azimu ya jerensi, apvo ibakisha Mwenyezi Mungu basi. Yadjuwe kano. Warumwa hangu wala ngamwa watu wa mwe ardhi, haunga utibu mndru fulani, yende atawali wandru fulani, ba wode mndru tuka ukashifa shahi, akishifa shi wandru wao. Yeba, basi. Zinu kweli nyi maraya ngamkozao, hawo yaka, haka zishila mawasuli pvanu. Ye kweli, si, djoka uyoneso kaya, nyinyi kweli maraya ngamkozao hini. Tende baba no, situmu nasi. Situmu nasi. Ye djoka tsonga ndo adjuwa kaya maraya kweli ngamkozao hini. Ewa, ewa, tsongeza ka, tsongeza hata maraya adjuwa ka ngwakozao, leka imani ndjia. Kwa nshata pvanu imani. Landzo zani 77 na leo kapvatsi imani ya mwendzi. Amwe, hata mndru, tsi ndami, tsi ndami. Ayi. Intérêt zaho, ngwezilazo, na wetsi upvendza. Sha pvanu nge imani ngiyo, hayini mndru, ha? Aka pvanu nizo buzi, ona. Kuna udjuwa wanidia intérêt za kiyaho, ha? Za ntsi zaho, na pvanu intérêt za Mwenyezi Mungu. Wanileze haki za Mwenyezi Mungu, ba Mwenyezi Mungu acha wanilie. Basi. Aba. Ya hindrini, kaudu watu nika wanantsi, ka ungware ka, ona ni watu kutoa ridunge makati ya mwisho ya. Waluka. Shara hawe tabe ho wasuya, uliho mreba hati ngwe tunda harumwa chaîne libre de Comores, karufu ambaye mouvement Karobwe yaho. Holiho, risa rambu ukana mwana Mkomori, na diwaze, na towe fikira ya ukana ngodjo paro djo kubaliwa, yafanye mandamanyo Moroni, yo na diwaze. Hata wanu wa habiliyu, ye société civile, ye makumanyo mbali na mbali. Wao ngwarambuwao raha nasi, sha hene usiku ngwatsongo djuha, wandza ukaya ngwandzo ende wafanye demande, wahubili mandamanyo. No ngwadjuwao, ngwarambuwao kaya, zintsi no ngwadjo paro mkinishiha. Yapvo ngeri kandza relewe ba wanu wandzo hade Komori, wanu, kalima linu djo li. Lokana, pvanu wandzo nge kweli ngara mtu fama mano mama, ikapsa ya Moroni, zefanya. Akanambia, "Imafua Moroni ngoma, ushinda uyadjuwe." No, no, no. Ni mafua ngapviri wanadamu. Ni wanadamu wangu, hani mndru atsubira lefu, tushe mimi na Roma, tujo nde ama, Place de l'Indépendance. Mais normal, warduka, wanu, washinde. Tujo jula ma Place de l'Indépendance. Wanu. Wawe sirikali wao, ngo washashi kwa tushinda warizie. Izo ngoro ramba nga ndo rifanya, kaka ndo rifanya, izo tega. Nga ndo ramiye, sho, tutonisho. Aba nga kwa do ukaya, warivirilie. Rivise maandamano ha amani. Wanu. Sha, karitsudjuwa sho ritsahaho. Na mndru utsodjuwa sho ritsahaho. Aba kana paro wanshama, kana paro nga, kana paro sho ritsahaho. Ngarandzo rudo shenkeza, wandru na binadamu, na karitsina binadamu. Pvanu apvasa ngandro mbiyo, ri mndru binadamu, ngarido shenkeza wandru na binadamu pvontsi. Na mapvo ha mwiso, ridjo baya, namdjo riswamihi, nyi mridunga wa harumwa. Pvala ngapvo, pvala, ya, pvala ngapvo, maswala mayili pvala. Ilo ndele suala la mwiso. Suala la mwiso nasi. Ikao kaza ulichi. De mouvement yahaho. Hau ndo mpango wa upanga kaya ngaridjo kaya heni djumwa, baanda, eka pvwatsaswali ye djumwa pvala. Uto wa ohe, ya uto hutuba, urongoza wa Komori, ha? Zahe dini, zahe dunia. Yebe kusina stratégie ya pvili, mana ngariwazao maha ya uwaza. Hene usiku djumwa ngotsongo heya pvala, wamba, kusina stratégie ya saya, ewa. Sisi ndaila. Lokana ngamwambe ukana, la première idée est la bonne. Yapvo katsina ushaja, mndru na komowe, bundwe na andisa. Ukaba ngamwandzo nambe, kaba mndru Islamu, yo dunga ndrongo tsi mpaka wakati lazima. Mtume Nuhu alayhi salamu, hafanya dawa mashihwi, hadjuwa na mtume 84. Nokila de projet. Ya mtu djo dunga mahamira wa mamini ya dawa. Mtomba, mtu. Tsele za fikira. Za fikira izo katifu. Ngapvo djo kaondwa nenge continuité za fikira izo azirumie. Weshiyo. Apvo nge, ngamdefande fikira, ze fikira zo hata ngozidjuo. Programme yahangu na itowa za feyi na zisubiri. Ila ndo ndefande wo. Apvo, kanda shinana, mdjakana muo. Na zarumeshiha, kazidja wandru warenge pvala wa continuité. Apvo, toujours, amando na meka memi. Ndjarati. Mistimizi yapvo eka wanama ngwaona. Marahaba mendji Bertrand Karobwe, humkubali udjibu mahutadjio yahatru. Na neka ngauna suala ngudjo ulamba, baba la. Ewa, ndo waswiya, wala ndo wazo waswiya, kudjawahi wa utekeleza pvala. Waswiya wadjo upve hosoni mwa wanantsi. Ewa. Ili pva washinde waelewa. Yokana, wanantsi, wakazi wa Komori, walondano pvontsi, lwamba kana, na mke, na kentsi, wake makini. Wadodunga ze mipango, ze fikira za Mankarobwe. Balandza ka Mwenyezi Mungu, heze fikira izo, udjwalekezisia. Haukana, ngamwoniso mfano, ye swala, ha? Idja pvatsina adhana. Ono, shia. Ye swala, pvatsina adhana. Sha hashu a mashwara ya maswahaba, wende mashwarani, ushiwo. Ha? Wende mashwarani, ngapvo baadhwi yahawo, wamba, nadofanya mbali na komi. Baadhwi yahawo wamba iyo, iona, iyo sinyi yahe Mayahudi. Baadhwi yahawo wamba nadodisa mengele. Baadhwi yahawo wamba iyo sinyi ya wanaswara. Baadhwi yahawo wamba nadovuza mndru ndo na lidjosi. Ndo djuze maye wandru masilamu, ukwa katundjia, baadhwi yahawo wamba kayo ula Nasrani. Wendeza, watsamaliana. Ye masihu Mwenyezi Mungu, alengeze fikira zila, ona, hazinika Djibrilu, hende hata mdzima mongoni mwa maswahaba rukuni. Amtrie fikira ya adhana. We hadja pvala Mtrume Muhammad salama, ha? Amwambia si, utsidjuha na fikira tsi zinu. Hawadhini ahisa. Mtrume hadjibiwa, hapara Bilali, hadja amba msomise adhana iyo. Bilali hasomesiwa, wakati udja, hansu adhini. Pvaifa Mikuraishi waishia Bilali ya Habasha, pvo walwa mwaza mtantso ngwadhini. Amba bali, aibo, bali keri pvo wazali waliza pvanu watsukana muo, wahafa. Basa radja daraja, lega wala basha dunia ya Maka. Ba Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba kana, ye mtukufu wa mwe ardhi ndo Mwenyezi Mungu bayi kwa Bilali Habasha. Ye mpungufu wa Mwenyezi Mungu ndo tura wa mwe ardhi ndo tura Mwenyezi Mungu bayi kwa kabila la Shimaka. Apvo nge, pvanu ze fikira zinu. Eka ngwazishiyao, lala ka ngwadjoenda hata mwendo, akoko fuwa Mwenyezi Mungu, waelewe ka pvanu naredjeyi, hamwe dini. Ha? Ba pvanu ngasi toru. Ewa. Amweze tabari mwanama. Marahaba mendji Maître Karobwe, hama ali namleka orizonesa pvanu. Okaya, rika udjihundra, unga ridjihundra pvanu Place de l'Indépendance, ili rionese mapicha ikao ndo pvaka pvahabilio, ukaya ngwadjo kandza wafanyishe manifestation contre la vie chère. Hata mpaka ndapvasa, owandru ikao ndo waoneha pvanu Place de l'Indépendance. Yapvo ngaridjo hamba, baada Maître Karobwe, Désiré, baada Désiré, apvo nde ma journaliste, ili wadje wa couvre manifestation, na ile djaishi, ngo pvanu, makati nganu wanu, yapvo, e ma journaliste ambaye mne tonga wadungao, tsa wanu ngo pvanu, karibu pvanu, ngamwaonao, wahimi pvanu, ngwatsingo ulindia wakati e manifestation yadjo handisa, wafanye ze couverture zahao, sha hayizo, ndo tsomo shele zizani, ukaya ngaridjihundra pvanu Place de l'Indépendance, ili rionese wa Komori hawa ipvirao harumwa e masiwa yahatru, e makati ya mwiso yanu. Ikao, hama mleka usizamba, hauzo hambishiha, ukaya, e makati ya mwiso yanu, e maisha ngayo madziro kabisa, baada e mafura, ho mpandro wahe mafura, hunu Komori, wado pvahanu e maisha wanantsi, wakahandisa uyelewa ukaya, e maisha ngayo madziro hunu Komori. Sha hata mpaka ndapvasa, kapvadjafanyishiha manifestation enga ndzima i contre la vie chère, ikao, pvaka pvahabiliwa manifestation ya handani, sha kazidjamkinishiha. Kazidjamkinishiha leo, nadi yahabiliwa. Sa zinu kazidjamkinishiha. Wandru ikao wao pvanu Place de l'Indépendance, ngaridjo hamba, bale ma journaliste, yapvo Maître Karobwe, na ne polisi pvayo, ngwatsingo fanya ze peinture zahao pvanu, ili hau hudumu ila fête de l'indépendance, ikao ngedjo kaya harumwa muda utsohale pvanu, harumwa muda mshashi pvanu, ila fête de l'indépendance, edjo enda nwendelea hunu masiwani. Yo nde mana ikawe polisi, ngwadjihundrao pvala ili haufanya zilaha zahao, yani ridjamba ya police municipale ya hunu Moroni. Ndio walio pvanu, wafanyao zilaha zahao za kimalada, e makati ya mwiso yanu. Yapvo ngarionao kaya wadjau tsena, nane ma journaliste ngo pvanu wadjau, ili haulindiye wakati ye manifestation yadjo handisa ili o wanantsi wadunge harumwa eza chaîne libre de Comores, harumwa mwanama Ahmed Ismaila, yapvo eza shelewa Hamahame, ngizo wajibu zambe pvanu eza shelewa Hamahame, ze mashelewa hawangiyo dje iho Hamahame. Holiho ula Hamahame huwaswili pvanu. Nde namna iyo, mwanama Jean Claude, salamu alaikum, ya mwando. Riwaswili harumwa hawa ya amani, salama, kapvatsi tabu itsoka yontsi, rangu ralawa Mbeni, riwaswili harumwa mdji wa yezi wa Moroni, kapvatsi pvanu kawo ishelewa ime wa Komori, wakaulindia ya ukaya, société civile, wahabili harumwa ze réseaux sociaux, ya ukaya, ngapvatsi ndelea mwendo wa amani, harumwa omdji wa yezi, ili waonese usikitifu hawo holiho, nde zidjiriyo harumwa yentsi, holiho nde maesha madziro ikao ngandao na urema wa Komori. Ima hata pvasa, karidjaona harumwa Place Indépendance, karidjaona pvala djao, karidjaona mbapvi ntsoka yontsi. Almuhimu, karidjaona hifadhi ukaya, wadje waziye, adjamba kwadja kwazilwa. Almuhimu, mwanama Jean Claude, zo nde ze habari ikao zishelewa. Izo ralahidhi ukaya, zimbawa za matangazo windji wahawo, rangu chaîne libre de Comores, rangu RTV Mbeni, rangu RTMC Mbeni, rangu wananyasi mbali na mbali ikao ngwadjo, Mbeni ngoshiyo, Dunia News, ngwadjo ndo pvanu. Yapvo ngari amioka zimbawa za matangazo wedja haraka, raha na hifadhi, raha na landrwa mbwawo, ngwadjoka hendelea na maendeleo, ni mandamano. Almuhimu, ngarombele yawo, ye amani, usalama, zibaki harumwa hawa ya amani, usalama, harumwa yentsi, haukaya kapvwana ndru shatrendeya, thamani nkuu ya dunia, nde amani, yenge Komori, si udjulwa hasibabu nde amani, usalama, iyo ndiyo riomba Mwenyezi Mungu, ibaki hakuyu harumwa yentsi yahatru. Na wono soka mwanama Jean Claude, pvanu riwaswili, ukaya tsi hali apvo, na tutunda ra sherehi ye tarehi yahe maha 45 pvasa karibu sheleya kalisi le mevu, yapvo ngari amini ukaya zihazi mbali na mbali, na zifanyishiyao harumwa Place Indépendance, ili wandru wadjitayarishe, haule na uradji, hapvo ri amini ukaya ye hawa kaitsi nyangu ukaya, si wa Komori, yapvo ladhima wandru wende na usherehi. Ntsudjuwa eka mwanama Jean Claude, ngona mbarongo ya handza uzise, kaka pvatsi yapvo, ndo honeso wakazi ikao ngwadungao ye chaîne libre de Comores, ukaya, ngasi pvanu rangu ropvo tasi hata pvasa inu, raha kapvatsi mbarongo ya nyumeni ikao, ibadili itsoka yontsi. Eka wandru ngwadjuzisao wedja ukaya, nasi ya ifa, indépendance, yo hawindji, inunge singi siku ya ndrongo hindri. Kama laada ya ndo mdji wa yezi, yapvo ladhima hifadhi wakaye wazunguliye, wavirilie, makhsusa pvaka shine shiwandza sha matwaifa malani ikao, wandru hwendelea ne sherehi, yapvo ladhima wavirilie sha raka ritsudjuwa, esha wapviha pvanu hindrini, eza djiri hindrini, yapvo ngamwamini ya ukaya mwanama Jean Claude, ndo udjuza ukaya, izo ko hifadhi ngiyo pvanu, sha raha karitsudjuwa eza djiri hindrini, hata leo wadjihundrao hawindji harumwa ye Place Indépendance. Haizo ngapvo Komori ikao ngwambao ukaya, rendez-vous pvanu ketsi 8 heures. Pvanu wandru, pvanu ndese pvanu sima journaliste Trump. Yewa. Ndese pvanu ngi 11 heures. Eba ze ndrongo zinu. Ngasina, yeba, dalili ndini ngasina 10 heures. 11 heures ketsi hule, yeba kweli ngapvo twamaya mwanama Jean Claude. 10 heures et demie, na pvasa kartsi dalili. Sasa pvanu ngaritso shinda rikentsi pvanu hata pvezo 11 heures za masihu, pvezo. Nasolinda, wanga djambo siku wa mwamba ndrabo komo husha. Yapvo rangu pvo sandari lo pvanu. Hata pvasa, ikarsoma rali ndene 11 heures, unu sobo kanga sina dakika 30 rangu harumwa sayani. Yapvo naribaki rilinde dakika 30 zabaki, na ili wa Komori, izo ikao ndo wazindiyao. Mara mendji mwanama Ahmed Ismaila raha nguda harumwa chaîne libre de Comores. Harumwa mkabala wahe Hamahame, ikao hariunishiya ye hawa ya vumi ya Hamahame waswili hunu Moroni kamili, ikao hazionesa kapvatsi hawa ndziro, warandzila hula Hamahame, huwaswili hunu Moroni. Ani kadjona pvanu pvaliyo fidjo itsoka yontsi. Haizo, wami pvadja utsila wa harumwa Itsandraya, harumwa Hamamvu, na ndjaona tamba alama ya fidjo itsoka yontsi. Riwaswili hunu Moroni, hawa ya amani na usalama. Ikao ngarionesao kaya rizamba ndo kaya pvaka pvashandjilwa note ya manifestation contre la vie chère, hata mpaka ndapvasa, ila lera kama alada yaka yaonesiwa 8 heures, Walakin kazidjafanyishiha, ngasi pvanu hata ngasina 10h30, mpaka ndapvasa, kapvatsi alama ya ukaya ngapvo manifestation, tso ukaya nationaliste. Wadja pvo pvanu, bali hata pva Maître Nkarobwe haka pvanu, besa haroha makati ndanu wayo, Désiré, mwengoni mwa wanantsi wa Komori haka pvanu, na isa haroha makati ndanu wayo, na pvo wandru wabakisha pvanu Place de l'Indépendance, ngaridjo amba nde ma journaliste ndo wabakisha walio pvanu, ha ulindia 11 heures, wadje waonesiye, au wadje wamdjuzeni, aridje rimdjulizeni, nyi wakazi, ikao ngamdjihundrao pvondze, na nanyi mdjihundrao ndani, e hawa ivumiyao hunu masiwani. Yapvo mpaka nda yapvo, ngaridjo dja rimnikeni zila hawa jimla, ikao ngedjo endeleya hosoni iho, harumwa muda wa lahadhwa yapvo, heni wakati pvadjo kaza nyumeni, ngasi pvanu, ngaridjo munishiyani, nyi watranga, nyi watukufu, ikao ngamridungao harumwa Chaîne Libre des Comores, nanu wadjoka udja waridunge harumwa ze mila media mbali na mbali, mtsidiwaze hodji abonner haku harumwa chaîne YouTube yahatru, mana e makati ya mwiso yanu, ngaridjo fanya ze émission haku harumwa za chaîne YouTube, mndru ya tsidjo dja hamba katsu odo parisa ze émission zila zikao ndo zilindwao. Na hayi, wadjau tsena, na risere ze ceinture nyi ma téléspectateurs wahatru, mana ngasina surprise, zilio ze ntsu zinu, karitsudjua e maudu ye doshao. Swifi, mimi Jean-Claude, ngam amini uka ngamdjo mnikani surprise, sha ntsudjua, ye leo, hau ba maudu. Ngaridjo humnikani windji wa maelezo, harumwa e makati yatru yadjao, ili rimunishiyeni, ili rimwambiyeni, e surprise ikao ndo naipanga, ndjeni munishiyeni, nyi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, wandzani watru, wa kikamalada, enda yi, zahe ngamina uyakinifu, ngamina uaminifu, ukaya ngamina surprise, ndjo mnikaniyo, eka tsi maudu doshao, zahe ngamina amini ukaya ngamina surprise yahanyu nyi ma téléspectateurs wahatru, ikao ngaridjo humnikaniyo, ili hau renforcer, ili hau tadjitahidi ye Chaîne Libre des Comores yahatru sontsi, na wadjau pvanu, mwendjeza jitihadi, hau saidia le daho la Chaîne Libre des Comores, wadjau hosoni mwa ze partage, ne ze commentaire, pvanu mshinde o wanantsi kamili, wadjuwe, wadunge ezipvirao hunu masiwani, bali ezipvirao harumwa e dunia kamili. Yapvo mpaka nda yapvo, mka pvadzima ne mwandzani wanyu, Jean-Claude Hakim Ahmada Ali Hamadi, wa Karihila, harumwa ze micro za Chaîne Libre des Comores, randzi nda pvanu Place de l'Indépendance, hunu Moroni. Yapvo mpaka nda yapvo, ze djamaa pia salam, wa ila liqa, marahaba mendji.